tini kaisa Tipramo thani ungai Omotpur adi blok ni singklaina sini Pochin Duluma Poncheto sung tini Tipramo thani mairung jono 4 kg 5 kg ke obo haike tai mairung 5 kg tai berman susa tai saban dosake rena aron bisingo sini Tipramo thangka kuno rajniti be kurungjak rei chungkha kaisa non political kaisa chung orono hamjangman bangai sini bobaga tifang je Tipramo thangni tifang khaima bai chung tini berman rimarok tai mairung rima bo thuya sato rimaya je sini chamu hingkai chung bahancha thanaiyo tini buti phano nutung hini chung relai manse abon bangai belai belai ke chung kaisa sini kusuk level ni Tipramo thani no Ranjit Sarno bo chung belai ke hambai mario tai himale sini Tipramo thangka tabung norono mairung rimane kuno chung norono but chamani yedo kaisa sini poken hudise chung norono mairung rilayo kaisa sini Tipramo thani ngi maharaja bini chuba chubai chung mairung rilai manse abon bange norok kisamano bisimano aba haibu tawan sulaidi karon ka sini wansung mumka যেমন নরক তিনি সাথান বাসে থানিও সালবাখনা বাসে তো হিনেছে চং ও মাইরং রিলাयो আবা সুন নং জতাই গরি রিলাইতা আচ্ছা চিনি কাইসা Tipramo thani no bo Omotpur adi blok ni kaisa bo kaisa local committee ni vice president bo tini o mairung ri thani yo bo o je jonogon ro tam tam hin kok sai kasar nai bon kisa chung kok sungai mo belaki hambai sini Tipramo thano oroke sing phelemane hinke lockdown sini takhu bukhuro masalia manulia sasarara belai khetaba o lockdown ni tiyine kire sing wansong lekha Tipramo thani ngai wansong lai mane bisintui কেবা 50 কেজি কেবা 20 কেজি কেবা 500 টাকা কে কালেকশন লেখা তে আর বিসিও ও বুরু মঠা সংবো বেরমা বাই সাপান দখা আবানি বাংনি বারক নব দালাই খে থাকচাংমা খাতং থকমা বাই হামবাই মারौ তে सिनि volunteer ngui tongnai borok no hambai maru borok belai khe sakhar mani baino जों थांनायनि बाबो 160 परिबार दखा तिनि अफिस जों 160 परिबार सो रय मानाय आमसे खानि बागै ताखौ दै बुखुराव जों अर फाइमानि के निरगनो बुद सांगै जोनो बुद ददि हि मारु रमानि जाया Tipramo thasing society song khahaya ngai nerongni thania rofai jamani si abani bangai nerongno bahayna je sorkari dage mani hai nerongni dage jak o yak sujak nai tei bukugo march thepajak nai amate rogno ব্যবহার খাইদে nei जों nerongno kababu जोंनो हामबाय Sini Omotpur Tipramo than local committee ni bo kaisa secretary bo o je sini Tipramo tha je mairung ba khani yo je obosok bin pisoni borok mairung nana hin phaitani bo tam tam kok sawi kasari rohnai bono kisa chung kok sungai munane bin koro kisa khana Belain hambai belaike pipilau sang sini buba grana sang hambai mane make boni tei hambai sang oro suya pana boni tei dilma bai sang oro su kausa kono bak bino mairung sang sapung sai tumani romaya kana salsa mai buti kan nonglai thung hi sang barok no sang ya par finance kono sang buba Delhi side tumani romaya kana boni temu hamba sini buba gran tei dilma bai tei sini oro sini tei ama buba gran tei thang bai tei sini dol tei Tipramo tha tei Bruce Ogri botha bai kesung join chero tini purbo dulma dekho Pochin Duluma ni haro
kaso bazar जों आरो माइरं bisa bagi जों